Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Saat ini saya berada di Jalan Kosambi arah Cikampek ya. Dan ini lumayan macet karena lagi ada perbaikan jalan, peninggian hotmix ya, di antara jalur Karawang sampai dengan jalur Kosambi. Bisa dilihat cukup lumayan macet pada siang ini. Dan ini lagi ada pengaspalan di depan Masjid Mujahidin ya, di depan Masjid Mujahidin Kosambi. Ini nah ini dia, oh di depan Indomart, sudah ke depan Indomart sekarang ya. Lumayan macet ini. Kita mau lihat sampai mana bekas palanya. Ini di depan Mujahidin ya, aspalanya tuh. Sudah tinggi ya. Sampai ke apa ini? Mau pertigaan ya. Sampai ke pertigaan arah ke Curug Purwakarta. Oke teman-teman, kita coba lanjut terus. Ini di depan pasar Kosambi. Aduh, jalannya habis dikeruk jadi ruang reol ya jalannya. Ngeri nih. Kayak kita di depan belok ke kiri aja ya, ke arah yang ke Fikri Telagasari, biar tidak terlalu ruang reol jalannya. Perlintasan rel Kosambi. Jalannya cukup lumayan dagdikduk. Kita istirahat dulu di sini nih, di Aki Dadang teman-teman. Kita istirahat dulu sambil duduk di pohon mangga. Oke, mungkin itu saja teman-teman. Terima kasih. Assalamualaikum.